Волонтер ҫулталӑкӗ вӗҫленчӗ пулин те ырӑ ӗҫ тума хатӗр ҫынсем пирки эпир малашне те каласа кӑтартӑпӑр. Ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Етӗрне районӗнчи Янӑмра пулчӗ. Унта пурӑнакан Алексей Ятрушев ачасене купӑс баян калама вӗрентет. Паллах, тӳлевсӗр. Ҫак ачасем тӗрлӗ ялта пурӑнаҫҫӗ. Ӳсӗмӗ те пӗр мар. Ҫапах та вӗсене юрра-кӗвве юратни пӗрлештерет. Вӗсенчен кашниех купӑс е баян калама вӗренме ӗмӗтленет. Мана ку чун валли кирлӗ. Ачасем сехечӗ-сехечӗпе ӑсталӑха туптама хатӗр. Мана питӗ Катюша килӗшет. Линка-линка, ҫумӑр ҫӑвать. Килте те час-часах алла купӑс тытатӑп. Алексей Степанович музыка шкулне пӗтернӗ. Ӗмӗрӗпех баянпа вылянӑ. Халь ачасемпе пӗрле купӑса хӑнӑхать. Купӑсне хам халь пӗрле вӗсемпе вӗренеп халь. Хам калама, манӑн калама всегда баян пулнӑ. Потому что вӗренсе чисто по баяну пединститутра. Ман Кудаков пулса Юрий Дмитриевич преподаватель. Алексей Степанович хӑйне волонтер тесе шутлать. Ӗҫшӗн тӳлеменнине пӑхмасӑрах ачасемпе хавхаланса тӑрмашать. Вӑл музыкӑна вӗреннӗ пулин те ӗмӗрӗпех ҫӑлавҫӑра вӑй хунӑ. Пенсире вара чун киленӗҫӗ тупнӑ. Кружока тӑваттӑмӗш ҫул йӗркелесе пырать. Ачасем шкул пулнӑ ҫуртра пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хам хыҫҫӑн кама та пулин музыкант хӑварасшӑн. Ачасем вӑхӑта усӑллӑ ирттернишӗн ашшӗ-амӑшӗ, тӑванӗсем те савӑнаҫҫӗ. Вӗсем час-часах репетицисене курма килеҫҫӗ. Пысӑк артистсем пулмасан та хӑйсем валли вӗренни питӗ лайӑх тесе шутлатӑп эпӗ. Уявсенче, ҫемье уявсенче ҫак тӑрӑхра пирӗн Пилеш халӑх фольклор ушкӑнӗ пур. Вӗсем ҫавӑнта та пирпе пӗрле концертсенче ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене килӗшет пуль тесе шутлатӑп. Аталантарать Аталантарать. Хулари ачасен вӗт-ха темӗнле май та пур. Любой кружока ҫӳрейӗҫ, а ялта ун пек ҫуккӑ. Мӑнуксем пирпе пӗрле ҫӳреҫҫӗ, эпир уншӑн питӗ савӑнатпӑр. Хамӑра хам енчен пулсан питӗ савӑнап эпӗ. Ман сакӑр мӑнук, икӗ мӑнукӗ ҫакӑнта ҫӳрет Алексей Степанович патне. Алексей Ятушев ачасене инструмент калама хӑнӑхтарнисӗр пуҫне юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе те паллаштарать. Унӑн пуян фонотека. Ҫамрӑк музыкантсем классикӑпа, джазпа тата ытти жанрпа хаваспах кӑсӑкланаҫҫӗ. Алексей Степанович мӑшӑрӗпе пӗрле Пилеш халӑх ансамбльне ҫӳрет, ачасене те явӑҫтарать. Пӗчӗк артистсем хаваспах концертсене хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пултаруллӑ арҫын музыка инструменчӗсем юсать. Ун патне мӗнпур тавраран кивӗ купӑс баян илсе килеҫҫӗ. Ылтӑн алӑсем вӗсене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.